Assalamu alaikum. Kitabımızı devam etimiz. Şeyh Abdurazak ibn Abdülmuhsin el-Bedr degan galimning kitabını okuymiz. Kitaptың ismi ana артта Tajdidul iman, imanды яңырту. 12-нче битке барып иттек. Без нимәлә тукталгайнык? Абдурахман ибн Сади дигән зур галим, тәфсир галиме ике нәмәгә игътибар итәргә кәңәш бирә безгә. أحدهما تحقيق الإيمان وفروعه والتحقق به علما وعملا حالا. Беренчесе иманды булдыру, көсәйтү дигән мәгънәлә инде бит. Ва фуруихи һәм шулай ук уның тармактарын. Мана иманды агастың олыны менән сагыштырһак, ошо олындан ботактар, тармактар килә бит инде бит. Шулай ук мана иман, ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип әйтеп ышанып йөрәккә керткәндән һуң әлбәттә эштәр килә. Моны булдырырга кирәк. Ва тахаккук бихи илман ва амалан халан. Һәм гыйльми, гамәли яктан ысын мәгънәле булдыру әлеге вакытта ибет. Бу беренче мәсьәлә. والثاني السعي في دفع ما ينافيها ويناقضها أو ينقصها من الفتن الظاهرة والباطنة. Икенче нәмә ул шул эштә тырышу, иманга каршы килгән нәмәләрне бозусы, көсһез әйтүсе, бүтән теге яшерен асык фитнәләрдән ярак булу. ويداوي ما قصر من الأول. Һәм беренче нәмәлә нимәне эшләп бетермәне, ягъни иманды ныгытуда нимәне эшләп бетермәне, шуны эшләргә тиеш кеше. وما تجرأ عليه من الثاني. Икенче пунктта, ягъни нинди мана фитнәләр, иманга хилаф каршы булган эшләрне эшләһә, шуны бетерергә тиеш. بالتوبة النصوح ысын тәүбә менән ва тадаррукил амри qabla фаватихи. Эш юкка сыкмас бурын уны тотып калырга ибет. Менә шундый мәгънәлә. Бер яктан иманды ныгыту эшләре менән булһак, икенче яктан иманга ниндидер бәла китерүсе нәмәләрдән ярак булыр кирәк, хакланыр кирәк дигән мәгънәлә. Ва фи һада танбих аля әһмияти мураатил җанибайн. Мана ошо кәңәштә ике яктыла яхшы итеп карауда карау мөһим икән аңлаткан Шейх Абдурахман ибн Сади. Фаю'на al-abdu bi-janbi tajdid al-iman wa quwwatihi wa ziyadatihi. Игътибарды бүлергә тиеш кеше үзенең иманын көсәйтү, яңырту, арттыру эшендә ва са'i fi takmilihi bi fi'li таат ва имтисали амрилlah. Һәм шулай ук тырышырга тиеш үзенең итагать эшләрен камил үтәүдә һәм пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва саллям иярүдә. Ва яс'a fi daf'il umur allati tud'ifu al-iman wa tunqisuhu. Һәм тырышырга тиеш иманды көсһез әйтүсе, я бөтенләй юкка сыгарусы эштәрне үзеннән этәреп җибәрүдә, يعني حقلانو مغانا. وهذا يتطلب معرفة أمرين عظيمين ثم العمل والسعي على تطبيقها. Бұл нәмәтей ике бөйік нәмәне белүді талап итә, һәм бұларды белгәндән һуң эшләү һәм тырышу ошо ике бөйік нәмәне. Улар нимә ул? Беренчеһе أسباب زيادة الإيمان وقوته. إيمانды арттыру һәм көсәйтү сәбәпләрен белү. Бу беренче нәмә ибет. Икенче أسباب نقص الإيمان وضعفه. Киресенчә, иманды көсһез әйтүсе нәмәләрне я бөтенләй бетерүсе нәмәләр турында белү. Ошо ике нәмәне без белергә тиеш бит. وهي كثيرة ولكن أشير إلى أهمها على وجه الاختصار والإيجاز. Улар күп, ләкин иң мөһим эштәрне күрһәтеп китәйек, бик кыскасы гына
اختصار قصقصة والإيجاز كوب هيلمي. ونبدأ أولا بذكر أهم الأمور الباعثة على زيادة الإيمان وتجديده. Başlap يبريك ошо эштерди иманды арттыруысы, яңартуысы нәмәләр турасында. Артабан мындан зур һүрәт дибет, яңы глава, яңы баб асла. Тааллумул илми шәрғи. Шәриғат ғилемен өйрәнү. Мына был әлбиттә иманды арттыру өсөн бик зур сәбәптәрҙең береһе, әлбиттә, ғилем. Фәл-илму нафи' илмул китаби ва сунна. Файдалы ғилем ул Ҡөрьән һәм сөннәт тураһында белем, ғилем. Әл-китаб бында әйтелгән, китап ул тимәк, әл-китаб ул Ҡөрьән. Язидул иман ва яқва хатта ятамаккана фил ҡалб. Иман арта һәм көсәйә, һәм йөрәктә нығына ти. Ва абвабул илми шәрғи кәҫира джиддан. Ғилемнең баптары, ягъни главалары, маузуҡтары, темалары бик күп. Ва әүвәлу ма ядхулу фи залика қираатул Ҡуръанил кәрим ва тадаббуруһу. Һәм иң беренсе нәмәләрҙең ошо шәрғи файдалы ғилем алыуҙың иң зур эше ул Ҡөрьәнде уҡыу. Ва тадаббуруһу. Ҡөрьән тураһында, Ҡөрьәннең аяттары тураһында уйланыу, ягъни тәрән мәғәнәлә өйрәнеү дигән һүҙ. Тәдәббур, уйланыу. Бында мөһим бер нәмә бар, хәтер әйтәм иншалла. Фәиннә кәләм Аллаһи мин аъзами ма язидул иман. Сөнки Алла Тәғәләнең һүҙе иманды көсәйтеүсе иң бөйөк нәмәләрҙең береһе. Кәмә ҡала Тәғәлә. Алла Субхана Тәғәлә әйткән бит инде аятында. Һәм аят китерелә: "Ва иза ма унзилат суратун фаминһум ман яқулу айюкум задатху һазиһи имана." Ниндәйҙер сүрә ингәндә, уларҙың, ягъни кафирҙарҙың араһынан шундай кешеләр була, бер-береһенә әйтә башлайҙар: "Айюкум задатху һазиһи имана." Кемегеҙгә ошоны иман арттырҙы? Ягъни һеҙгә, кемегеҙгә тәэҫир итте тигән мәғәнәлә инде бит. Көлөп, Ҡөрьәндән көлөп, субханалла, кафирҙар шулай бер-береһенә әйтә башлай. Берәй кемдең иманы артып киттеме? Берәйегеҙ берәй нимә аңланымы тип. Элек тә булған, хәҙер дә бар. Шулай тип һөйләшәләр. Фәәммә аллазина аману фазадатһум имана. Кем иман китергән, шуларҙың иманы арта ти. Ва һум ястабширун. Һәм улар шатланалар. Ва амма аллазина фи ҡулубихим марадун фазадатһум риджсан иля риджсихим. Кемнең йөрәгендә ауырыу, ягъни көфөр, нифаҡ, лицемерие, шуларға Ҡөрьән нимә эшләй? Задатһум риджсан иля риджсихим. Уларҙың бысрағына тағы бысраҡ өҫтәй ти. Ва мату ва һум кафирун. Һәм улар кафир булып үлеп китәләр ти. Был ысынлап та Ҡөрьән ингән замандан алып ошо көнгә тиклем, әлбиттә, билдәле, мәғлүм күренеш. Мосолмандарҙың иманы арта Ҡөрьән уҡығанда. Кафирҙар көлөп, мыҫҡыл итеп, был бер нисек тә беҙгә тәэҫир итмәне. Ҡөрьән ул ниндәйҙер ғәрәптәр уйлап сығарған китап тип һәр ваҡыт көләләр бит, нисәмә быуаттар буйы. Бында, ҡәрҙәштәр, мына кәңәш итеп әйтелгән Ҡөрьәнде уҡығыҙ, Ҡөрьән тураһында уйланығыҙ тип бит. Ләкин нимә мөһим? Китап битендә бөтә кеше өсөн яҙылған, иң тәүҙә ғәрәптәр өсөн. Мына ошо китапты яҙғанда иң тәүҙә битендә автор үҙенең эргәләге кешеләргә, ғәрәптәргә мөрәжәғәт иткән: Ҡөрьәнде уҡығыҙ тибет. Ҡөрьәнде уҡыһағыҙ, һеҙҙең иманығыҙ артыр, уйланығыҙ тибет инде. Ләкин беҙ, башҡорттар, татарҙар, беҙ Ҡөрьәнде мына ғәрәпсә уҡыһаҡ, бөтәбеҙ ҙә аңлай алмайбыҙ. Шуға нимә мөһим? Белем алыуҙы беҙ иң тәүҙә ғәрәп телен өйрәнеүҙән башлайбыҙ бит инде. Исмаһам, ҡәрҙәштәр, иң мына беренсе аҙымдар эшләргә тырышығыҙ ғәрәп телендә. Ғәрәпсә һүҙҙәрҙе өйрәнегеҙ. Беҙ төркөмгә лә һалдыҡ, мәҫәлән, 125 һүҙ генә өйрәнһәгеҙ ҙә Ҡөрьәндән,
күп тексттарды яртыһын тигәндәй аңлай алаһығыҙ бит. Иң еш һүҙҙәрҙе йыйғандар да бер китап эшләгәндәр бит. 125 һүҙ, исмаһам шуларҙы ятлап алырға, аҙаҡ тағы өҫтәргә. Мына шулай ҡыҫҡаһы ғәрәп телендә беҙ үҫешергә тейешбеҙ. Юҡһа мына бында әйтелгәнсә, алығыҙ ҙа Ҡөрьән уҡығыҙ, иманығыҙ арттыр тиелһә лә, әгәр һеҙ бер һүҙҙе аңламаһағыҙ, әлбиттә, файҙаһы әҙерәк булыр. Шуға ғәрәп телен өйрәнеү мөһим. Бының турала беҙ һеҙгә хәтерләтәбеҙ. 14-нсе биткә килеп еттек.